Daha önce konuşmuştuk zaten, siz konuya varmışsınız. Kastamonu için bir hayalim var konuyu. Bir internet sitesi açtık ve halkımız ne istiyor diye platform oluşturduk. Halkımız da oraya giderek gönül rahatlığıyla Kastamonu için hayallerini dile getirdiler. Toplamda 1074 kişi başkanım 3 aylık zaman diliminde bu projeye girerek hayallerini yazmışlar. İlk konu turizm çıktı. Turizm konusunda şehrin tanıtımının iyi yapılamadığını halk söylüyor. Ve özellikle 5 yıldızlı otelin açılmasını istiyor. 2. Kentsel dönüşüm ve imar konusu çıktı. 3. Ekonomi, 4. Çevre sağlık diye 9 konu başlığına kadar gidiyor. İlk turizm çıkmış ama vatandaşımızın ilk aklına gelen, gönlünden geçen de bütün makamlarla dile getiriyoruz. Hacettepe Tıp Fakültesi, Ballıdağ ve Uğurlu Hastanesi. Bu konu halkımızın ilk gönlünden geçer. Siz benim hayalinizi yazdınız, turizmden yazdınız, kentsel dönüşüme yazdınız ama muhakkak Ballıdağ'ı, hastaneyi ve Hacettepe Tıp Fakültesi'ni dile getirmiş vatandaşımız. Değer bir davranış. Bunun için teşekkür ediyorum. Tabii halkımız her konuda duyarlı. Halkımızın duyarlı olduğu noktaları genelde bizler de biliyoruz. Defalarca biz de kendimiz anketler yaparak bunu halkımıza soruyoruz. Memnuniyet anketi almasını. Ben şunu söyleyebilirim. Burada en iyi kararı veren toplum halk. Tabii dün akşam bakan yardımcısı beni aradı. Dedi ki böyle başkanım üzerinde çok durduğumuz Kırık Barajı devlet planlamadan, yüksek planlama kurumundan çıktı. Bak burada. Başbakan da 8 bakanın imzası. Benim hayalim buydu. Ben belediyecilikten çok ilin genelini ilgilendiren bölgesel konulara çok önem veriyorum. Bu da tarihi başkan. Bitiş tarihi. Tabii ihale. Bitiş tarihine 10 ihale yapınca biliyorsunuz belli bir süresi var zaten. O ihale kanununa göre yapılacak. Bu da ne diyor? 2015 yılı yatırım programı revizyonu. Revizyondan programa sok. Yani çok büyük bölgesel bir proje olduğunu inanıyorum. Özellikle burada mevcut Ilgaz tünelinden sonra bir viyadük ve bir tünel daha var. Yaklaşık 250 milyon lira bir yola gitti. 250 milyondan baraja gidiyor. Ama bunlar şu anki maliyetler. Ama ben şunu söyleyebilirim. Bu yaklaşık 1 milyar şu anki parayla eski parayla bir katrilyona kadar çıkacağını tahmin ediyorum açık söyleyeyim. Şimdi biz de belediye olarak bir sürü projeler yaptık. Bakın ortada özellikle bak mesela buradan da şey olarak gösterebilirim. Nasırullah Meydanı ve Düzenleme Projesi. Şu anda hazır uygulama projesi hazır. Neyi bekliyoruz? Nasırullah'ın restorasyonunun bitmesini bekliyoruz. Yine aynı şekilde Kasaplarhane iyileştirme projesi. Şu anda bir tane daha yaptık. Bir kat daha az, çok ciddi bir proje. Yani buna da inşallah bu sene sonuna kadar anlaşmasını, projesini bitirip önümüzdeki yıl başlamayı planlıyoruz. Burada tabii şunu düşünün. Buradaki esnafın hiç şeyini bozmayacak. Ne kadar yer varsa o kadar yer vermeyi düşünüyoruz. Yine dördüncü etap sokak sağlıklaştırma çalışması. Bu da neresi? Bu Şamlıoğlu ve Şamlıoğlu sokakları Saylar Sokak. Orayı biliyorsunuz. Şeşabani ve İzden gelince. Yine Saat Kulesi'ni yeniden düzenliyoruz. Mesela hani kültür ve turizm sen birinci dedin ya, ben onun için ne kadar ona çok çalıştığımızı ifade etmeye çalışıyorum ben de. Mesela konaklara, Şeyhoğlu Konağı'nın şu anda restorasyonu başladı. Evet. Satın aldık. 1 milyon da bütçesi var. Şu anda restorasyonda başlandı Şeyhoğlu Konağı. Yine Atabey Konağı'na başladık. Yine Koçoğlu Konağı'nı satın aldık. Kefele'deki orayı restorasyona başlıyoruz. Her çalıştığımız projenin 3 boyutlu animasyonlarını yaptırıyoruz. Bizim de merak ediyoruz açıkçası. Bu deminden sorduğum gibi şehir doğmuşların artırılması farklı sistemle ilgili çalışmayı başlattık. Şu anda
şehir içi otobüslere kameraları koyduk. Burada halkı da galeyane getirmemek lazım. Şimdi sen dükkanınız tezgahında mesela 65 yaş üstüne saat bedava. Hadi bakalım ver kaç saat vereceksin. Verebilir misin? Ya tamam bedava dedim. Ya oğlum ya aynı şey ya. Hasta onu yaşlı bir kere. 12.000 civarında 65 yaş üzeri var ya. Arkadaşlar benim size bir şey yapmıyorum ben burada. Ben düşünerek, düşünün. Yoksa tamam ya Rahmet Hoca devam. Benim de yetim yok da öyle bir şey zaten. Onun için bunları iyi hesap etmek lazım. Sayı artacak mı başkanım dolmuşların sayısı? Dolmuşların sayısı konusunda şu anda yeterli. Gerekiyorsa artırsın. Başkanım iki tane daha konu paylaşmak istiyorum. Şehrimizde ulusal yayın yapan TV kanalı kurulması ve ilk başta söylediğim şehir merkezine hatırlıyorsanız başkan adayıyken de derneğimize gelmiştiniz. Ondan bahsetmiştik. Hafif vali sistem yani monoray sistem yapılması. Kastamonu Televizyonu kurulması için çok ciddi adımlar attık. Son haline getirdik. Çünkü şirketlerimiz de hazır. Projemizi de KOSGEB'e sunduk. İnşallah bu yıl sonuna doğru tamamen açmış oluruz. Yani KOSGEB'den gelecek şeyden yapalım. İnşallah çok İmanada destek veriyoruz. katkı sağlar. Şimdi monoray sistemine ben 27. yılım her yıl çalışırım ama şu anda Kastamonu için hafif sistem uygun değil. Bakanlık buna izin vermiyor. 100 bin nüfus olduğu için. Yani bu sistemi hiç gündeme getirmiyoruz. Kastamonu Spor'la ilgili başkanım 9 konu başlığı var. Spor 9. sırada. Tabii en çok alt başlığa baktığımız zaman Kastamonu Spor'un birincilikte yer alması. Sizin emekleriniz belli. Bütün yaşayan halkımızla ilişkiye çıkmak istiyor. Evet. İkincisi ne söyleyeyim isterseniz sporla ilgili. Kentimizin tanıtımı ve kalkınması için sporcuların yetiştirilmesi ve kamp alanları oluşturulması. Üçüncüsü seyirci kapasitesi yüksek olan stadyum ve spor kompleksi yapılması. 4. İlimizde spor çeşitleri ve faaliyetlerin arttırılması. 5. Kastamonu iş adamlarımızın Kastamonu'daki spor kulüplerine destek ve sponsor olmaları. İşte orada tabii çok bizim amacımız illaki yani profesyonel bir de spor yapmak değil. Onda bir olur. Mühim olan en büyük şey burada şehrin duyurulması. Şehrin duyurulması, tanıtılması, şehir ekonomisine katkısı bunlar bizim amacımız. Bir de Kastamonu'da yani profesyonel olmasına rağmen alt yapının kurulması, bu takımların kurulması, bunun için çaba gösteriyor. Yani neden? Kastamonu insanının, gencinin böyle yetenekli olanların açığa çıkartılıp sporda başarılı olmalarını sağlaması. Benim amacım bu. Yani illa ki profesyonel birlikte gidip sporcu satın alıp oynayıp da ekonomimizi tatmin etmek değil. Çok açık söyleyeyim. Buna da izin vermem. Eğer ben burada memleketin gelişmesine spordan ötürü bir fayda gelecekse onun için peşindeyim. Herkes duyuyor diyor ya, Kastamonu ya işte şöyle, bayağı bir şey oldu. İnşallah bu sene de iyi bir takım kurduk. İkinciliğe de çıkacağını düşünüyorum. İnşallah. Başkanım son konuyu söyleyeyim, sonra vaktinizi aldık, müsaadenizi isteyeyim. Belki de dün bakanlarda konuştuk, en çok destek aldığımız konu, bugün de en çok destek aldığımız konu. Biz bunu kurulduğumuz günden beri dile getiriyoruz. Şehrimizin kurumsal bir logosu olmasını istiyoruz dedik. Açıkçası beklediğimizden daha yüksek bir şekilde olumlu tepki aldık. Halkımız da çok ciddi bir şekilde bunu talep etmiş. Ben de bakınca bizimkiler ben Hayır Yok, ben logo değil de simge olarak bakıyorum onu. Simge. Onu çok uğraştığımız zaman çok bu işi bilenlere yani Kastamonu'nun girişinde bir simge. Neyle yani? Yani ne diyor insan? Paris'e gidiyor, Eyfel Kulesi diyor değil mi? Yani bir şeyle anılıyor. Ne yaparsan yap burada. Tek şeyle anılırsın yani. Tek şeyi bilmesi lazım. Bunu vermek lazım. Logoda da bu iyi yakalamak lazım orayı işte. Yani profesyonel firmalar Çok alternatif böyle iyi düşünmek lazım. Logo, yani Kastamonu'yu neyle tanımalı insanlar? Değil mi? Sizin var mı aklınızda bir konu? Yok ben çok düşündüm de bu işte istihdam edenlere de çok söyledim. Kardeşim gelin bir logo yapalım yani, simge yapalım, bir şey çıkmadı. Bu simge işi önemli. Çünkü artık millet onu benimsediği zaman onu öyle edeceksin. Konu üstüne gideceğiz. Logo, tek logo olarak değil de
simge haline getirmek lazım. Belediyeyi tasvir etmek lazım. Budur. Tamam. Evet. Peki. Hadi. Biz teşekkür ederiz. Çalışmalar diliyorum. Tamam. Peki. Hadi. Çalışmalar.